Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani tsopanoli. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani tsopanoli. Zanga bwelani. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani tsopanoli. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu. Believer. Lero pa 17 July 2023. Sabutopiki. Zotsatira za kusaona. Muli bwanji poti Elizabeth. Believer. Mulungu amene feti kumpembedza ndi Mulungu odabwitsa kwambiri. Adzilemekeza Mulungu kupoti Elizabeth. Papapa maso ndi maso. Minomfu takwasula. Phelele yalizidwa. Mopaza tachita. Mulungu uyuyu. Believer. Mulungu ngodabwisa. Mwabadera ndimafuna ndiyamikire poti Elizabeth. Mulungu apitilize kuima nanu. Apitilize kukudalitsani. Tinali ndi nthawi yabwino kwambiri masiku onse amene tinali nawo kuno. Ana Mulungu akubwera limodzi nkuyamika Mulungu. Tikulambira Mulungu limodzi. Tikupembedzera limodzi. Tikukhwasula limodzi. Tikudalitsika limodzi. Ende tikunenepa. Dziro ndi mtauni munaterera. Pali chichewa chimene anyamata amagwirisa ntchito. Munaterera. Holo inadzadza. Zamphamvu zachitika. Ine ndikudziwa. Dzikutengera ma intercessor aupinda maondo. Ena ali ku America. Ena ali ku UK. Ena ali komwe kuno South Africa. Ena ali ku Malawi. Ena ali ku Mozambiki. Akupinda maondo nkumapemphera kuti Mulungu atsagane nafe mulendo menewo. Hallelujah. Koma dera lino anthu ali ndi njala yopya. Ana Mulungu ali ndi njala yopya kuno. Oh, hallelujah. Believer tipitilire. Tipitilire. Minomfu. Zotsatira za kusaona. Sabata yatha tinali pano. Timanena kuti Mulungu amene feti timpembedzayi amalemekeza nake. Mulungu amene amalemekeza mbumba yake. Abrahamu akufunsa mithenga, kodi mukaononga Sodomu kupharikizako abwino ndi oyipa omwe? Kodi mukapha onse mukasalasa? Msatero. Bwanji mutasunga ulungama ndi kuononga upengawo? Ndi amithenga manena kuti tikakapezako kumeneko anthu 40 tikauleka mudziwo. Tikapeza anthu 20 sitikaonongayi. Tikapeza anthu 10 sitikaononga. Ndi sabata atati manena kuti dera lina likukhalabe chifukwa cha oyera mtima. Dera lina dzuyendabe kumeneko chifukwa cha ana Mulungu. Dera lina Mulungu akuchitira chifundo anake akulemekeza nake konko nanunso dziuyenderani.
ndilize kwerere poloti yanuyo dziurengera oyera mtima amene ali pa maondo. Therefore mulungu amalemekezana ake nanunso chisomo chikukuyenderani. Ndi ukamba ndi kampani ina ikuyenda chifukwa cha maintercessor amene adalembedwapo ntchito. Fellowship ina ikuyendabe mpaka na pano chifukwa cha ana mulungu amene ali kumeneko. Mulungu akukomera mtima ana ake. Zotsatira chipembedzocho chikuyenda. Mwana mulungu amene ngodabwisa ana ake amalemekeza, ana ake amamenyera nkhondo, ana ake tikuti ana a mulunguyo amawalemekeza. Believer ndikulimbikitse mulungu ameneyi amakulemekeza kwambiri. Ngakhale nkhondo zako dzuchuluka pena sumadzimvesesa tamvetsera amakulemekeza mulungu. Kuntundu wanu enanu kuntundu wanu dzuyenda chifukwa cha inu. Enanu maumangirira mtundu ndinuyo. Mukamapinda maondo mulungu ndikumaukomera mtima mtundu wanu chifukwa cha inuyo. Akuchirisidwa marenda kuntundu chifukwa cha inuyo. Ndi ukamba ndi inu ndi amene mupangisa kuti business ziyenda. Enanu ndi amene mukupangisa munanu kukhala pa ntchito. Mzimayi wopinda maondo, mzibambo ngati yosalemekeza olo satani, ndiye mulungu akukomera mtima banjalo kuti mzibambo iku ntchito kuja ziziyendabe chifukwa cha mwana wake amene ali mnyumbamo. Azibambo ena ngosimbwa, azibambo ena amaganiza moperewera. Ukundisokosa nyumba muno. Pita uzikapemphera ku toilet. Simukudziwa dzuyenda chifukwa cha mayi amene. Intercessor amene akamapembedzera ndi amene akupangisa kuti kuntchito kuja mudzikwezedwa chifukwa mulungu akulemekeza iyeyi. Mukamakwezedwa inu kumalandira salale yochuluka, iyeyinso akumalandira nawo akumadya. Ndiye mulungu akomera mtima inu madala kuti kuntchito kuja dzikupasani ulemu. Mukadzangopanga mistake kunthamangisa iyeyi mudzathamangisa ntchito, kuthamangisa katundu, kuthamangisa mtendere. Eserani mudzandichitira umboni. Mukadzangochita chibwana mudzalira kwambiri. Ndiunena pano wina akulira adanthamangisa mzimayi. Achoka sindikukufuna mayendedwe yako umayenda mwa matewe. Achoka ukoneko panda chitukuko tsitsi yako sumaluka bwinobwino. Achoka ulimbikira dzimadiresi ndiufuna dzimayi ovala bwinobwino achitona masiku ano. Achoka adathamangisa zonse. Ndinena pano akulukutika, ndinena pano sidzuyenda, ndinena pano umphawi kumumbudza adathamangisa muyuda. Mulungu amalemekeza naye. Ndi angati amene akulira, ndi angati amene zinthu zawo zauma, ndi angati ndinena pano ndivomereza abusa. Ndidali naye mkazi wopembedzera, ndidali naye mkazi wopemphera, koma chibwana cha mchombolende ndidanthamangisa ndakopeka ndi vibandubandu zotsatira zake. Pano ndilibekana kalikonse ndili tetete. Samalira tikupembedza mulungu amene amalemekeza ana ake. Ndiye mulungu anamuwuza Abrahamu, ndikapeza 10 ndidzausiya mudziwo. Haleluya. Ndikapeza olungama ndidzaisiyabe banjalo. Ndikapeza olungama ndidzaisiyabe kampaniyo. Ndikapeza olungama ndidzasiyabe sukulu imeneyi. Ndikapeza olungama ndidzasiyabe osaphwasula pa chipatala pamenepa. Ndikapeza olungama ministry imene idzayendabe. Mulungu amene amalemekeza naye. Amalemekeza nake. Mukadzangopanga mistake kwathamangisapo ana opembedzera mudzapha utumiki. Ambuye atithandize. Lelo mwapadera believer tili chapter number 19. Zotsatira za kusaona. Believer kuzunguza kapena kuti kufunda, kupenga, kusakhurisidwa kumapamaso. Ndukambande nake alumala, maso awo aonongeka. Chinzimu chosakhurisidwa, chinzimu chofunda, kuzunguza kumapamaso.
Believer, matenda kusaona ngoipa kwambiri. Ndikunena kusaona kumachedwetsa ulendo. Mondimva mwana Mulungu, kusaona kumachedwetsa ulendo. Ulendo umene munthu openya angauyende 30 minutes, munthu amene ngosaona ndodo yake m'manja, ulendo umene wo akhoza kuuyenda 2 hours, mwina kupambanaso 5 hours. Chifukwa ndodo ya m'manja ja believer amapita mbali kudzapita mbali kuti apite chitsogolo zimatenga nthawi kwambiri believer. Why? Sakuona, amasamalitsa. Kutsogolo kulinji sadziwa, kuti kulidzenje sadziwa, ndi amayenda pang'ono chifukwa cha kusaona. Mwana Mulungu, kusaona kumachedwetsa. Chachiwiri, kusaona kumavulalitsa. Ambiri mukadzamva kuti ndapunthwa ndikuti sanali kuonayo. Ambiri mukadzamva kuna kuti ndagwa ndikuti sadali kuonayo. Kutsogolo kukakhala dzenje kuti uyilewe dzenjero ndikuti maso ako aona. Koma ukapanda kuona umakagwera mbuna, wachoka mwendo. Ukapanda kuona umavulala. Kuvulala. Kusaona ndikudamba za kusaona. Mukafufuza anzathu osaona kumaso eneniwa obadwa nawowa. Ambiri avulala. Ambiri aponda zosaponda zobaya sadaone. Ambiri aponda zitsulo. Ambiri aponda bibi. Ambiri avulala aonongeka kusaona. Believer, kusaona kuli ndi zotsatira. Marendawa si abwino. Marendawa amaonongetsa. Marendawa amavulalitsa. Marendawa sidzimalongosoka olo. Kusaona. Chachitatu, kusaona kumaluzitsa. Ukhoza kudusa malo amene pali ndaliso usaonayi. Kusaona. Uwina akhoza kusiya ndalama pena kuti iyo, koma chifukwa chosaona khoza uyipitirira. Pakhoza kukhala ntchito kuti apo pali kaganyo kuti anthu akuchita ukumba, pali golide apo. Olotati anthu akuchita fukula mapiki manja ndikumafukulapo malandi. Juswekerabe kuti uzikhala ni maso udziona usiyanitse kuti uyu ndi mwala, uyu ndi landi, ichi ndi chintengo, uyu ndi mchenga, awa ndi madzi, izi ndi nkhuni, awa makala. Usweka kuti upenye uone. Koma ngati sukuona, believer sidzienda endi kusaona kumaluzisa. Ambiri aluza maso aratsekeka. Ambiri aluza chifukwa chosapenya. Ambiri ndikamba ndi ambiri aluza achedwa. Ambiri avulala kusaona. Matenda oipa. Endi nthenda iyi mudziwa ambiri ali ntchali chipano koma ngosaona. Amaimba kolasi ali pa udindo koma ngosaona ndi wa blind. And blind akakhala mu mpingo wa blind amazunza. Akhoza khala praising team koma ngwa blind. Akhoza khala pa udindo koma ngwa blind. Koma zondikhudza munthu akutsogolera mpingo koma ngwa blind. Ngosaona ndi zimola. Maso ache ngakhungu. Believer tamvera amavulala. Amachedwa. Kusaona ndikuti kusaona believer tamvera kumachedwetsa ulendo. Kusaona kumaluzitsa endi kusaona kumampangisa wina kuti avulale. Ndikunena ndi ambiri sidziwenda maso adatsekeka. Believer ku Sodomu amithenga awiri afikapo chapter number 19 cha buku la Genesis. Kwafika amithenga. Atafika amithenga dera limeneli,
Bible nena kuti bwana Loti adaona bwana Loti adawayandikira ndikwauza kuti musakhale mkhalala, tiyeni mukagone kunyumba, tiyeni mukasambe kunyumba, tiyeni mukadye kunyumba. Musaiwale mwana Mulungu kuti ndi chikhalidwe cha Ayuda kulandira alendo, ndi chikhalidwe cha Ayuda kusamalira amithenga, ndi chikhalidwe cha ana Mulungu akaona mulendo salekerera. Mukumona mene kupangira Loti mwana wa Abrahamu akwawumiriza no amithenga aja amene adadusa pa nyumba pa Abrahamu aja adapenya adazindikira mwavumbuluso ndi adapezana nawo ndi amuna jankalimbikana kuti tigona nkhalala. Ndi Loti nkhalala kunoko usiku gona kuno kuli zigawenga, musagone nkhalala, tiyeni mukagone pa nyumba. Amithenga aja kuti sitikugona pa nyumba ya munthu koma tigona ife nkhalala, tidzigona momwemu pansi pa mabridge, tigona paliponse, sitikugona nyumba ya munthu. Loti akuti ineyo sindingalole kuti inu mugone nkhalala, tiyeni kunyumba. Ndi anarenga alendo aja mpaka nakufika nawo kunyumba kwake. Loti adapanga dzina zilizonse zoyenera alendo. Loti adakhala nawo alendo aja, kankuwaphikira adaphikira, papasa madzi adapasa, kudya konso adadya. Alendo aja Bible nakuti adalowa akulonjana ndi Loti nyumba. Sodomu, vyamuna vyaku Sodomu vyanthu vyoipa pya mzimu wosusuka. Biliva dera idati dera lonyasa kwambiri kumusitu, vyanthu vyanjala mchuno, maso mwamwa akuti adaona alendo, adaona amithenga. Malo mupita kwa mithenga kuti tipempherereni, maso mwamwa kwa mithenga. Chimene chidachitika kuti amuna aja adabwera adachita kusonkhana. Biliva Sodomu kumachitika pada, Sodomu kumachitika zinthu zonyasa, Sodomu anthu anali woipa kwambiri. Nimanena nthawi ina pano zigololo zakumeneku panalibe kusankha, akazi okhaokha kugonana ku Sodomu, amuna okhaokha kugonana ku Sodomu, mamuna kugonana ndi nyama ku Sodomu, zochitika zoipa ku Sodomu. Ende dziko lathu kumene kukulowera iyo nkhani zedi Mulungu zinkhudza kwambiri. Yesu abwerapo mpano mene dzikuonekera zinthuzi, eti maiko afika polengeza kuti munthu akwatire mene angafune kukwatirira. Kafuna panga ukwati ndi mbuzi, ndikuti zamkondolesa akhala ndi mbuziyo ngati mkazake. Kafuna khala ndi ukwati ndi galu, achite mene angapangire mabola galuyo adzisamana naye ngati mkazake. Kaakwatira ndi ng'ombe, kaakwatira ndi mamuna okhoka, endi nkumauza muna okhoka mukadalise ukwati. Mana Mulungu dziko afika pena, endi dzimene dzikuchitikazi Sodomu ndi Gomora wenewene, ndi Mulungu dzikafika pa wesi chonchi samalekerera. Mukamawerenga Bible yanu nthawi ya Nowa zidafika pa wesi Mulungu sadalekerere. Nthawi inso ku Sodomu zidafika pa wesi poipa kwambiri, endi Mulungu zidanyasa nkurumiza mithenga kuti dzandi nyansa zafika pa wesi. Maa Mulungu akunena kuti alendo ajali nyumba kulonjerana, jamuna za ku Sodomu zidabwera, jamuna za njala mchuno zidabwera, jamuna zosilira zidabwera, nkudzampeza Loti wawa. Zidali jamuna zambiri wawa, ndauti bwanja litabwera taona konkunoko kwabwerako timanjole, babwera kuno alendo tikufuna kuti tithane nawo. Alendo amene abwera kuno sitingasiyesiye, alendo amene asangapite, alendo amene tifuna tichite nawo, tifuna kuti Bible agwisa chichona kuti tikufuna tiwadziwe. Endi mababa nakuti adachita kumusa kuti Lord alendo abwera tifuna tigonane nawo.
ndiye Lord akwauza kuti amuna inu mwaipa bwanji chonchi, amuna inu ndino amuna mtundu wanji, muchitiranji zimenezi? Idzi zokha simuchita. Mukafuna zogonana muno kokapirani mudzi mwanu, mukafuna zotenthesana amtundu modzi tapangani masodomo kokha. Awa ndi alendo olemekezeka ende abwera ali pa hema langa, ali pa nyumba panga pano, pada simuchitayi. Mudziwa chimene adayankha amuna ku Sodomu ndi Gomora? Akuti Lord, ngati sukutidziwa bwino lero utidziwa. Iwe kuno ndi kwanu, kuno ndi kwanu. Ungamatuze kuti alendo afika pa nyumba panga pano ndi kwanu kuno, udabwera kuno chifukwa cha ng'ombe zakozi ufuna utilamulire. Mlendo ngati ungakhale ndi ulamuliro dziko lathu lino. Ndiye kumuwuza kuti iwe timakulemekeza, koma nalero Lord mvetsera tikuchitira choyipa chimene sichidachitike. Bwana Lord adayesayesa kutuluka mnyumba muja nkudzakhala panja paja nkumadandaula mochita kwa chondolera chonde awa wokhanga mithenga Mulungu chonde ati wati chani amithenga Mulungu phade wetu mene akuonekera tingasiye. Ndamuza kuti ife tachita zimenezi ndi anthu ambi moti amene wanso tithana nawo, ndipo ngati iweyo ungachite makani tikuchitira choyipa chimene sidakupangirenso iwe, ndi njira ina tiyamba kukugona iwe, tiyamba kukutenthesa iwe, tiyamba kukulikita iwe usamale kwambiri, tikuchitira choyipa chimene sudachionepo chambiri ni chako. Masodomu inu, Sodomu Gomora inu kudali anthu onyansa. Kusaona mwana Mulungu kudali kulimbana banja, padali kulimbana. Lord adayesa ujijirika funa utetezera. Lord adayesa kukangana nawo vyamuna vya ku Sodomu, zoipa mitima, vyamuna zonyasa, vyamuna zosusuka, vyamuna zopanda pake. Believe. Lord adayesa kuti no. Mudziwa chimene akuyankhaso Lord? Pepani pamudzi pano ndili ndi ana akazi awiri, ndipo ana akazi amene ndi ana odziwa Mulungu, ana akazi amene wachibadwe chawo sanagonane ndi mamuna, ana akazi amene ndi ana odzisunga, ana akazi amene wa Lord misozi ili mmasoma. Believe munthu kudzafika kuna kuti mugonane ndi ana anga, palibe kholo amene amalola kupereka ana ake kuti agonane ndi zigawenga. Kholo palibe amene angalole, koma Lord zidafika pa wesi no. Amithenga musazunze, amithenga musagwiririre. Awawa ngamithenga Mulungu ndi angelo awawa musapange nawo zoyipa, ngakhala koneka mendowiri akudya nkusamba, koma awa ngorumidwa ndi yawe. Chonde ngati muli mchilako lako, ngati muli mchibaba, bwanji mugonane ndi ana awiri amene chibadwidwe chawo sanadziwe amuna janali choka anakusi tikufuna alendo ndimafuna ndilize kwerere ku dziko langa. Olo zinthu zafika pa wesi bwanji sunganibeni chiyero. Ndukamba ndi ena muli dziko lakunja ndimati nene ena makondo abusa kuno tikulephera pirira abusa, tikulephera kudzisunga. Tamverani, Lord adali ku Sodomu, Lord adali ku Gomora, Lord amakhala pakati pa zidawa, Lord amakhala ndi mbava, Lord adali pakati pa anthu avigololo, koma Lord sadapange nawo chigololo, mkazi wake sadapange chigololo, ana ake sadapange chigololo, adadzisunga. Anzanga ndamene ndipangisa kuti ndiyambe nawo nanga ine ndekhandeka kupirira dzida ndishimwa pada. Lord akuima pa anthu avigololo kunena poya una kuti ndili ndi ana awiri amene sadziwa muno, ende anyamata onse adalipo mpaja patali badantsutsa kutanthauza kuti ana Loti ngakhale mdziko mudali zisembwere, koma ana Loti adali achiyero. Ngakhale onse ankaledzera
koma ana Loti sadaledzere nawo. Ngakhale onse adali achamba koma ana Loti sadachipangirawo zachamba. Ngakhale onse adali okula mtima ana Loti sadakhala okula mtima. Ngakhale onse nkaenda mbunda mbulanda koma ana Loti ankavala modzilemekeza. Ana Loti sadaonese nchafu. Ana Loti sadavule nkuenda maliseche mdziko la Sodomu. Ana Loti anadziwa kuti ife ndife Ayuda. Ana Loti adalemekeza timapembedza Yawe. Ana Loti adakhala onga bambu awo. Ana Loti adalemekeza Yawe sadachite pada. Ndimati ndinene ine Jubeki khalani ngati ana Loti. Ngakhale anthu ena ogonedwa ena kuenda maliseche sungane chero. Port Elizabeth khalani monga ana Loti. Cape Town na izina. Ndimati nene South Africa musaitsanze dzikoli. Valani modzilemekeza onga ana Loti. Sungani chero onga ana Loti. Ena kamachita za chisembwere khalani ngati ana Loti. Khalani ngati banja la Loti yosunga chero. Khalani ngati maintasesa. Khalani ngati opembedzera onga ana Loti osachita ngati akuchitira awanzatu akugomorawa. Sodomu ndikuti Sodomu zochitika za Sodomu nzoyipa koma ana Loti adasunga chero. Ana Loti adakhalabe maintasesa. Adakhalabe maintasesa. Ena manena choncho ndidali ndekha ndidagwa. Ndidali ndekha ndidalephera upirira. Ndidali ndekha dzida ndichimwa. Ndidali ndekha abusa. Ndili ndekha ndekha. Loti ndiukampatsa Loti kadziko konse kobiriwira kokhala ndi green odyesa ziweto. Kadziko konse kudadzadza afiti. Kadziko konse kanadzadza ndi mahule. Kadziko konse kanadzadza ndi achamba. Kadziko konse kanadzadza ndi oyenda maliseche koma ana Loti ndi bambo Loti ndi akazawo adasunga chero. Musatsanze. Matengera ndani? Kodi mukutengera Gomora? Zimene mukumwazi kumudzi simunkamwa. Matengera ku Gomora. Munkavala modzilemekeza. Matengera ku Gomora. Matengera ku Sodomu. Matengera ku mano mautenga kuti kodi matengera ku Sodomu munkalemekeza munanu muli kumudzi mutafika ku Sodomu. Matengera ku Sodomu. Matengera ku Sodomu. Matengera ku Sodomu. Bible kunena kuti zitafuta panja patatelera zinthu zitafika pa west believer. Angelo aja amithenga aja adamva panja pali palibe tithana nawe lero. Palibe alendo amene watigona nawo. Palibe uona nyumba yonseja kuzungulidwa ndi dzamuna dzambiri mbiri. Eti anthu awiri okha onse wagone ndi anthu awiri. Nyansi chinzimu cha chiweto. Ena maita khala palaini mkaza mmodzi palaini akathana ndiwe ine ndilowa akathana ndine ine ndilowa. Chinzimu cha nkhumba. Chinzimu cha tonde. Ku Sodomu nyumba idadzadza. Lori akukangana nawo. Lori akulimbana nawo. Atabereka ana ake beba nauri amuna jadakana. Ana ako nzonadi ndi anodzisunga sadzwa mamuna siti kuwafuna tufuna alendowa. Ndakuti amithenga jadangwira Loti ndikumkokera nyumba. Ndikutseka pakhomo. Ndikulengeza khungu. Hallelujah. Amithenga adangwira Loti kumulowesa mkati. Atamulowesa mkati adalengeza khungu. Onse anjala mchuno achigololo. Onse osakhutisidwa osusuka ndi alendo. Onse adakhala osaona. Panja pajadamba kuyenda gumu. Loti aliyense adabwera osaona. Loti khomo sayona ya nyumba. Uyu maso achata. Ena kulira maso anga maso. Mayo sindikona ine sindikona. Wina ati kwanko banjo kona sindikona. Kodi Mr. Chintengo maso manga madati naso maso anga khungu ijatabwera. Si khungu yokha koma maso mawo kupereka. Aliyense misozi kumango choka. Pada ndi amithenga aja kwafa maso adafa.
inu amene muli ndi chizimu chosusuka mupha maso inu amene mumangolakalaka alendo monongeka inu amene chimaso anu simmakhurisidwa sikati iliyonse amene muyiona muilonde inu maso anu aonongeka inu endi zotsatira ulendo wanu uchedwa. Maso akafa muvulala, maso akafa tamvera muluza zambiri, maso akafa zanu sizilongosoka. Believer, maso aku Sodomu adafa kulakalaka alendo, chinzimu chosakhurisidwa, chinjala mchuno, maso mudafa. Nthawi sili mbali yathu. Believer, mundilondole mawa ndili pamenepa. Tonyamuka lero ulendo pita mjubeki, tupita mjubeki chamalaundi 10 tikhala titafika mjubeki ndege yathu ndi amadzulo mjubeki modi mawa tidzitumikana ndili mjubeki. Poti Elizabeth bye mwatisamalira mwayima nafe tikupita inde tikupita popeza mudziwa kutsanzikana nkowawa. Koma poti Elizabeth tadalitsika talimbikitsika kwambiri. Arare dalitsani ana anu, dalitsani believer uyu, maso ache asadafe. Mpata ukonza maso awo aku Sodomu udalipo koma kusamva. Mulungu tadziwa kuti maso ngofunikira. Mthandizeni m'bale wangayi amene sakuona, ambiri avulala, mutikomere mtima m'dzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.